Loron di'ak, loron kmanek ba maluk karenain sira ne'ebé namkari iha Timor-Leste no mós estranjeiru ne'ebé ohin akompaña hela programa live streaming Ajénsia Tatoli IP. Hamutuk fali ho ha'u Agapito dos Santos iha programa entrevista eskluziva. Entrevista eskluziva ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba vantajen adezaun Timor-Leste sai membru plenu OMK no dezafiu sira. Tanba ne'e daudaun ne'e marka ona prezensa iha estúdiu mini Ajénsia Tatoli iha Timor Plaza Dili, asesora asuntu ekonomia ba MECAE, liuhusi programa PROSIV, Señora Maria Martins da Silva. Loron di'ak no benvindu ba ita-boot. Loron di'ak, obrigada. Hanesan ita hotu hatene katak Timor-Leste adere ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu iha loron 26 fulan Fevereiru iha Abu Dhabi. Tanba ne'e atu hatene kona-ba vantajen no desvantajen Timor-Leste nian bainhira adere ba organizasaun ne'e, ita sei hetan esplikasaun husi asesora ne'e kona-ba Timor-Leste nia adezaun ba OMK. Mana bele esplika uitoan kona-ba vantajen nu'udar membru organizasaun komérsiu, bainhira Timor-Leste adere ba organizasaun iha fulan kotuk liubá? Di'ak. Obrigada. Ha'u hanoin, molok ita ko'alia kona-ba vantajen, ita presiza komprende duni uluk lai rejime husi Organizasaun Mundiál Komérsiu nian ne'e rasik. I atu fó antesedente uitoan kona-ba Timor-Leste nia prosesu adezaun to'o ohin loron, iha fulan Fevereiru Timor-Leste asina pakote adezaun ninian, hodi konkorda ba oin, iha fulan hirak tuirmai sei sai membru ofisiál ba iha Organizasaun Mundiál Komérsiu ninian. Saida mak Organizasaun Mundiál Komérsiu? Organizasaun Mundiál Komérsiu hanesan organizasaun intergovernamentál nian, ida ne'ebé maka harii iha 1995. Hanesan oan ida ka successor husi organizasaun hanaran GATT, General Agreements on Tariffs and Trade. Husi Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e rasik, sira regula atividades komérsiu mundiál husi país membru sira, ne'ebé mak daudaun ne'e, neste momento, kompostu husi país membru 164. Se foin lalais wainhira Timor-Leste asina pakote adezaun ninian, hamutuk ho país membru daudaun ne'e observadór ida hanaran Comoros, ita sei rejista ne'e husi Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha tempu badak sei rejista Timor-Leste hamutuk ho país, hamutuk ho membru ne'e, hanesan membru ho totál 166. Ida-ne'e maka membru husi Organizasaun Mundiál Komérsiu. Sira-nia, saida mak sira regula, mak hodi regula atividades komérsiu ninian ba iha pilár prinsipál tolu. Asuntu ligadu ho komérsiu ligadu ho bebens ninian, ka ema bolu GATT, General Agreements on Tariffs and Trade. Ida seluk fali ligadu asuntu servisus, asesu merkadu ba área servisus ninian, ka sira bolu GATS, General Agreements on Trade in Services. Ida fali seluk mak asuntu ligadu ho propriedade intelektuál ninian, ka sira hanaran TRIPS. Iha, husi aspetu ka pilár tolu ida-ne'e maka durante ita-nia prosesu adezaun, ita halo negosiasaun, iha liuliu iha negosiasaun parte tolu, hanaran negosiasaun iha nivel multilaterál, nivel bilaterál, no mós iha nivel plurilaterál ninian. Iha nivel multilaterál ninian, husi rezultadu ida-ne'e, daudaun Timor-Leste, ita asina pakote adezaun ne'e, dokumentu ida ita hanaran relatóriu ba grupu traballu. Iha relatóriu ida-ne'e konsiste husi, ne'e nia kontein pájina por volta de 200 pájinas, i nia kontein ita-nia kompromisu ba adezaun ninian. I kompromisu adezaun ida-ne'e iha kompromisu totál 31, iha ne'ebé Timor-Leste liuhusi prosesu negosiasaun iha nivel multilaterál ninian ou iha ema bolu plataforma ita hanaran Working Party Meeting. Ne'ebé ikus liu realiza iha fulan Janeiru, ne'ebé mak membru sira ne'ebé mak hola parte iha grupu traballu ne'e adopta Timor-Leste nia pakote adezaun i ikus mai asina hamutuk ho ita-nia faze negosiasaun sira seluk hanesan nivel negosiasaun nivel bilaterál nian, no mós plurilaterál nian. Husi ida-ne'ebá maka Timor-Leste iha nivel negosiasaun bilaterál nian mós, iha faze hanesan ita halo negosiasaun ho país membru 10, ne'ebé mak iha interese ba Timor-Leste nia asesu merkadu ba bens no servisus ninian. Iha bens ninian ita ko'alia kona-ba tarifas, Iha ne'ebé maka ita rezerva, ita halo rezervasaun ba ita-nia tarifa iha futuru mai, ba lista produtu por volta de 15.800 produtus ne'ebé maka hola parte iha ema bolu HS, ka Harmonized System. Iha Harmonized System ne'e bazeia ba World Customs Organization nian, Timor-Leste negosia ho país membru 10 ida-ne'e, hodi bele rezerva aban-bainrua governu karik bele opta ou Estadu ita bele deside katak produtu ne'ebé maka poténsia ba Timor-Leste hodi bele substitui ita-nia produtu importadu sira, ita bele deside hodi hasa'e ita-nia tarifas ba iha produtu espesífiku. Ita bele fó ezemplu hanesan kafé, ita fó ezemplu vanila, sin. Vanila, ita ba iha niche market nian produtu sira ne'ebé maka ita bele haree katak banimbeen produtu sira ne'ebé maka iha poténsia ba karik iha futuru governu deside hodi bele hasa'e ita-nia tarifas. Neste momento, 2,5%. Mas ho ita-nia negosiasaun, ita rezerva mínimu 10%, másimu ita rezerva to'o 75% ba produtus ne'ebé mak ita haree katak iha poténsia boot. Ida-ne'e hanesan vantajen ida mai Timor-Leste, em termos de fó espasu polítiku ninian para ba iha governu bele deside hodi bele sai hanesan rezervasaun i protesaun ida mai ita, hodi bele proteje ita-nia produtus doméstiku sira ne'ebé mak iha rai-laran ninian. I ao mesmo tempo hodi fasilita mós ita-nia investór sira ne'ebé maka sei investe iha ne'e, ba mós iha sira-nia kompañia. Agora, ida fali seluk negosiasaun iha área servisus nian, área ne'ebé mak luan tebes. Sin. I ao mesmo tempo, ita mós rekoñese katak ita-nia rejime ba área servisus nian seidauk to'o iha avansadu. Por ezemplu, ita ko'alia kona-ba asuntu sira hanesan e-commerce ninian, ita haree ba asuntu sira ligadu ho ba iha, quer dizer, ita nafatin dudu ita-nia reforma sira ne'ebé mak iha, maibé ita kontinua asegura katak ita-nia reforma sira ne'ebé mak iha ne'e tuir duni padraun internasionál nian hodi bele fasilita di'ak liu atividades komérsiu nian. Tanba asuntu e-commerce ne'e asuntu ne'ebé mak daudaun ne'e iha mundu ema ko'alia daudaun ona, maibé ita kontinua hodi bele ajusta ho ita-nia kondisaun rasik hanesan país menus dezenvolvidu, oinsá mak ita bele ajusta i otimiza diskusaun ne'ebé mak ita iha, atu nune'e aban-bainrua karik bele fó benefísiu mai ita-nia área servisus nian. Área servisus ne'ebé mak ita ko'alia, ita ko'alia kona-ba turizmu no ospitalidade, ita ko'alia kona-ba asuntu financial service nian, ka servisu finansas nian, ita ko'alia kona-ba legal service, servisu legais nian, i ita ko'alia kona-ba asuntu ligadu ho transporte, asuntu ligadu ho retail, wholesale, ne'e ita rezerva halo negosiasaun ne'ebé mak intensivu tebes ho país membru 10 ida-ne'e. Ne'ebé iha nia husi negosiasaun ida-ne'e rasik, mas ita halo rezerva espasu boot ida, em termos de ita haree ba ita-nia prontidaun ba área servisus nian, ne'ebé mak halo kedas tipu de protesaun mai em termos de ba tratamentu nasionál nian, no mós, ao mesmo tempo, ba iha asesu merkadu, ka market access nian. Ida seluk ligadu asuntu TRIPS ninian ne'e, asuntu ne'ebé mak la'ós de'it Organizasaun Mundiál Komérsiu maka regula, maibé iha organizasaun ne'ebé maka espesifikamente ko'alia kona-ba propriedade intelektuál, katak ema bolu WIPO, ou iha ne'e Organizasaun Mundiál ba Propriedade Intelektuál nian, iha ne'ebé regula asuntu sira ligadu ho direitu autór, asuntu ligadu ho patentes, ema bolu geographical indication, iha ne'ebé maka nia benefísiu ne'e, vantajen ne'e boot tebes hodi bele enkoraja inovasaun no promove liután teknolojia. Nia enkoraja no oinsá, ita haree ezemplu de'it, ita-nia artista barak, mak sai iha ne'e kantór, ita-nia artista hanesan pintór sira hotu, ne'ebé maka iha seidauk iha direitu em termos de proteje ba sira-nia marka sira, ou sira-nia produtu, ou sira-nia patente sira ne'ebé mak iha, ou direitu autór nian, ho, no mós iha ne'e direitu ema dehan propriedade industriál nian, ne'ebé maka iha importante tebes hodi bele proteje sira-nia direitu, ou sira mós bele hetan benefísiu. Ita ko'alia mós ba ita-nia produtu tais rasik. Ba iha patente sira ne'ebé mak iha, ne'ebé mak ita-nia maluk soru sira ba tais ninian ne'e, wainhira sira soru ida-ne'e, sira rasik iha ona direitu ba iha produtu ne'ebé mak iha. Por ezemplu, ema ruma mak mai kopia sira-nia paten ne'ebé mak iha karik, sira iha direitu ba aban-bainrua hodi bele reklama, no bele hetan benefísiu sira ne'ebá. Ida-ne'e asuntu ligadu ho propriedade intelektuál nian. Iha benefísiu, vantajen lubuk boot ida em termos de saida mak Organizasaun Mundiál Komérsiu rasik halo, maka hodi haree liu ba asuntu sira hanesan reforsa liután ita-nia kadeia de valór ba iha komérsiu ninian. Por ezemplu, Organizasaun Mundiál Komérsiu sira tuir padraun internasionál sira ba sanitária no fitossanitária, hodi aplika asuntu ligadu ho, ne'e ligadu ba iha produtus agríkolas ninian, iha ne'ebé bele fó sertifika produtu rai-laran ninian, hodi bele fó provas ka justifika katak Timor-Leste nia produtu ba ne'ebé mak orgániku ninian ne'e bele fa'an iha merkadu internasionál ho presu ne'ebé mak diferente. Diferente, liuhusi, sin, liuhusi meius hanesan fair trade nian karik, ita liu ho presu kafé ninian. Por ezemplu, ita esporta kafé liuhusi fair trade, ita hetan sertifikadu ne'ebé mak mai liuhusi prosesu sanitáriu, fitossanitáriu, SPS ninian ne'e, Timor-Leste aban-bainrua, hodi ita bele proteje ita-nia agrikultór sira, hodi la presiza liuhusi meius trade ka komérsiu ne'ebé maka baibain ninian, maibé ho ita-nia vantajen ne'e mós hanesan LDC ka país menus dezenvolvidu, Timor-Leste bele nafatin liu aproveita ho ita-nia status sira-ne'e, ita mós bele fa'an iha merkadu ne'ebé mak daudaun ne'e fó zero tarifa mai ita. Por ezemplu, hanesan União Europeia, ema bolu ne'e preferential market access, ka asesu merkadu preferensiál mai Timor-Leste, hodi bele esporta ita-nia produtu sira ho tarifa ne'ebé mak zero. Zero. Ho aproveita ho ita-nia, maibé tenke iha rekizitu SPS ninian. Ne'ebé, meius ida Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e, sira sai hanesan plataforma ida, atu bele fasilita ita-nia produtu sira bele to'o iha merkadu, mai ho vantajen, hanesan bele hetan benefísiu ka tratamentu espesiál ba ita-nia produtu sira liuhusi ita-nia prosesu ida-ne'e. Ohin ita dehan nasaun 10 ne'ebé daudaun Timor-Leste, bele mensiona nasaun 10 ne'e. Sin. Depois haree ba, depois ita halo adezaun ba ona Organizasaun Komérsiu Mundiál ne'e. Sin. Ita halo ona adezaun, haree ba ita-nia kondisaun reál. Liuliu atu liga ho ita-nia kondisaun reál, no mós liga ho pilár importante haat ne'ebé ohin ita dehan ne'e, ne'e oinsá? Sin. Di'ak, ha'u hanoin nasaun sira ne'ebé mak ita halo negosiasaun ho ne'e maka inklui ne'e Estadus Unidus da Amérika, ita halo negosiasaun ho União Europeia, ita halo negosiasaun ho ita-nia país viziñu sira hanesan Austrália, Nova Zelándia, Indonézia, Filipinas, Tailándia, ne'e ho Kanadá, ita halo ho país membru rua tan, ne'ebé maka ita hola parte iha negosiasaun ninian, karik ha'u haluha ne'e. Mas ne'e iha país 10 ida-ne'e, ita-nia negosiasaun ne'ebé mak ita halo sira-ne'e, la'ós dehan katak nia rezultadu negosiasaun ne'e aplika de'it ba sira ka lae. Lae, tanba iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha prinsípiu ida ema hanaran most favored nation. Katak non-diskriminasaun. Ne'e katak non-diskriminatóriu, nia tratamentu ne'e labele halo diskriminasaun entre país membru sira. Ne'ebé, wainhira ita halo nia rezultadu husi negosiasaun país membru 10 ne'ebé mak iha ne'e, ita-nia rezultadu pakote ne'ebé mak adota ona, aban-bainrua wainhira ita sai membru, automatikamente aplika ba país membru Organizasaun Mundiál Komérsiu sira hotu. Ne'e la'ós ba 10 ne'e de'it. La'ós ba 10 ne'e de'it. Ne'ebé, husi ita-nia rezultadu negosiasaun sira-ne'e mak sei aplika bilateralmente, mai negosia iha nivel bilaterál entre ita ho país membru sira ida por ida, to'o nia rezultadu ne'e, nia ita sei aplika ba iha nivel MFN. Ida-ne'e mós aban-bainrua atu ko'alia ho uitoan kona-ba saida mak MFN ne'e, aban-bainrua mós Timor-Leste, wainhira hanesan membru, ita sei, ne'e membru sira la halo tratamentu ne'ebé diferente entre país membru sira seluk ho Timor-Leste. Katak ita iha direitu tomak atu labele iha diskriminasaun husi país membru sira ho Timor-Leste. Ne'ebé ida-ne'e mak país membru sira na'in 10 ne'ebé mak ita halo negosiasaun. Agora, kondisaun, ita-boot sira, ita-boot ko'alia kona-ba kondisaun reál ninian. Ha'u hanoin importante ita komprende uitoan kona-ba saida mak Organizasaun Mundiál Komérsiu mós, katak Organizasaun Mundiál Komérsiu nia hodi fasilita liután ita-nia reforma doméstika sira ne'ebé mak daudaun ne'e la'o hela. Katak la'ós ita wainhira sai membru, dehan katak ita automatikamente tenke iha buat hotu-hotu, lae. Iha prosesu. Nia prosesu. Nia fasilita liután, nia kria ambiente ne'ebé mak kondusivu liután, bazeia ba Timor-Leste nia rejime atuál ne'ebé mak iha. Agora, rejime sira-ne'e mak, por ezemplu, seidauk iha karik, maka Timor-Leste iha mós rekizitu ne'ebé mak membru sira tau mai ita, maka ita presiza dezenvolve ita-nia rejime sira atu bele, pelumenus fasilita di'ak liután. Foti ezemplu, hanesan SPS, sanitária no fitossanitária, asuntu ligadu ho tékniku nian hanesan TRIPS nian, so propriedade intelektuál, asuntu ligadu ho TBT, buat sira, medidas téknikas sira ne'ebé mak ita iha, wainhira ita hahú prosesu ida-ne'e, Ita seidauk iha medidas ne'ebé maka fasilita, hodi bele fasilita di'ak liu. Maka iha obrigasaun, mai iha prosesu ida-ne'e, husi governu kontinua dezenvolve lei, dekretu-lei ba iha SPS ninian, no lei, por ezemplu, direitu autór ninian, no mós lei sira ligadu ho propriedade intelektuál, no asuntu seluk sira ne'ebé mak Timor-Leste rejista katak ida-ne'e lei ne'ebé mak ita presiza dezenvolve husi prosesu adezaun. I husi prosesu ida-ne'e ita dezenvolve lei, ita mós aprova lei ida-ne'e. Maka ita identifika lakunas. Husi prosesu organizasaun ba ita-nia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita identifika lakunas. Lakunas em termos de ita-nia lejizlasaun ninian, lakunas infraestrutura ninian, ita mós lakunas ba rekursus umanus. Ita identifika hotu kedas parte tolu ida ne'ebé mak iha, ou lakuna seluk tan, ne'ebé mak ita haree katak nesesidade mai iha governu hodi bele kria meius ka lei, liuhusi lei, polítika, ho meius sira seluk em termos de fasilita liután, oinsá maka ita bele kumpre ou armoniza Timor-Leste ninia lejizlasaun hirak-ne'e ho hamutuk ho Organizasaun Mundiál Komérsiu. Maka, em termos de dekretu-lei, tinan kotuk governu aprova ona dekretu-lei ba sanitária, fitossanitária, ho períodu tranzisaun, hanesan ita-nia status hanesan LDC, ita hetan priviléjiu ida ba períodu tranzisaun hodi bele gradualmente, tuir ita-nia kondisaun rasik, implementa ita-nia, ho ita-nia kapasidade rasik, ita implementa lei ne'ebé mak ita aprova ona. I ne'ebé iha ita em termos de fila fali ba iha kondisaun ne'e, ita nafatin la'o ho ita-nia kondisaun, kondisaun ne'ebé mak iha. Ita rekoñese ita-nia status hanesan LDC, ita mezmu ke ita hanesan LDC, ita aproveita ho ita-nia status ida-ne'e para bele, pelumenus, la'o ho ita-nia preferential treatment ne'ebé mak aplika husi Organizasaun Mundiál Komérsiu ka tratamentu espesiál ne'e mak Timor-Leste haree ba ita-nia nesesidade rasik uma laran, ita koko para taka lakunas ne'e ida por ida, ho objetivu la'ós tanba atu tama Organizasaun Mundiál Komérsiu, maibé ho objetivu hodi bele oinsá mak sai fali motór ida ba fali ita-nia reforma doméstika sira ne'ebé maka bele kria ambiente ne'ebé mak konduzivu liu ba iha, ba ita-nia dezenvolvimentu, liuliu hodi bele fasilita di'ak liután ita-nia setór privadu. Timor-Leste restaura ninia independénsia kuaze tinan 24 ona. Saida maka motiva Timor-Leste atu adere ba Organizasaun Komérsiu Mundiál ne'e? Sin. Ha'u hanoin, ita fila fali ba ita-nia Konstituisaun RDTL nian rasik, iha ne'ebá realsa ona katak, ne'e konsagra katak Timor-Leste hanesan país demokrátiku ida, ita nakloke ba atividade, ita-nia atividade sira em termos de asesu ba merkadu nian ka ema bolu free market system, sistema merkadu livre. Ne'ebé maka hatuur ona iha ita-nia Konstituisaun. Agora, ita presiza komprende didi'ak lai saida maka sistema merkadu livre ne'e rasik. Agora, husi haree ba ita-nia independénsia to'o agora, ita-nia merkadu ne'e, ita bele dehan karik nakloke tebes. Ita iha tarifas ne'ebé mak 2,5%. Ita iha medidas ne'ebé kuaze nakloke. Ita bele buat dehan karik wainhira ami halo assessment liuhusi prosesu adezaun ne'e, ita halo ema dehan audit ba iha service, ita-nia setór servisus ninian. Husi ita-nia audit ida-ne'e, ho apoiu husi firma legál, ou husi Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha ne'e apoiu husi ita-nia firma legál nasionál, ne'ebé mak halo audit ba iha ita-nia setór servisus nian, ita identifika katak lakunas barak tebes, i ita nakloke demais. Husi ita-nia rejime ne'ebé mak ita iha, ita nakloke demais. Agora, husi prosesu ida-ne'e, em termos de, se ha'u fó ezemplu hanesan tarifas ninian, ba bens ninian. Sin. Ita 2,5%. Agora ho ita-nia adezaun ida-ne'e, ita bele rezerva liután fali espasu. Entaun ita haree oportunidade iha ne'ebá, oinsá mak ita bele rezerva, ita sei halo komérsiu ho país membru aban-bainrua 195, inklui Timor-Leste 196. Ita nakloke demais. Ita durante ne'e, ita kuaze la iha rejime ne'ebé mak bele regula ou rezerva liután espasu para bele fó tipu de protesaun, rezervasaun ba iha ita-nia setór privadu nasionál, ba ita-nia produtus nasionais ne'ebé mak ita haree katak iha poténsia. Maka, husi ida prosesu adezaun ne'e rasik, ita haree katak mezmu ke ita-nia Konstituisaun, iha ne'e ita adota sistema merkadu livre, maibé ita tenke hatene katak konseitu husi merkadu livre ne'e sei bazeia fali, mezmu ke ita adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita adere ba organizasaun sira seluk rejionais nian, aban-bainrua Free Trade Agreement karik, mak ita fila fali ba, tenke iha ita-nia rejime, fila fali ba ita hanesan país i soberania ida, Buat hotu-hotu fila fali ba ita-nia rejime nasionál. Se ita-nia rejime ko'alia hanesan ne'e, ita aplika tuir ida-ne'e. Membru sira la iha obrigasaun hodi mai obriga. Se ita kan ita-nia rejime ko'alia katak ne'e tenke iha protesaun, ita nafatin mantein. Importante ba Organizasaun Mundiál Komérsiu maka ita ko'alia kona-ba transparénsia no notifikasaun. Se wainhira ita aplika tipu de protesaun ruma, haree ba, por ezemplu, katak iha ne'e ita-nia produtu balu husi importadu ne'ebé mak iha mai sei afeta ba ita-nia produtu rai-laran ninian, mak ne'e iha lei husi, ka regras husi Organizasaun Mundiál Komérsiu katak iha Timor-Leste iha obrigasaun hodi bele halo identifikasaun ka assessment ba iha produtu ne'e karik, será que iha duni, produtu ne'e iha duni, hetan duni prejudika husi produtu importadu ruma ne'ebé mak hanesan, mak Timor-Leste iha obrigasaun hodi bele notifika ba Organizasaun Mundiál Komérsiu katak ami sei aplika protesaun ba produtu espesífiku, tanba nia harmful, ne'e? Nia afeta ba ami-nia produtu lokál. Produtu lokál. Ema bolu safeguard measure. Medida safeguard ninian ka remedy. Hanesan buat ruma katak ai-moruk-oan ida para ita bele uza hodi bele proteje ita-nia produtu lokál sira. Ne'e produtu ema dehan safeguard measure. Ita-nia produtu sira bele iha folin. Bele nafatin, bele nafatin, bele kompete iha merkadu nasionál, bele nafatin karik ita bele bá to'o esportasaun ninian, ita bele nafatin aplika ida-ne'e. Maibé tenke iha justifikasaun. No mós transparénsia. Ita labele taka-taka de'it, ita la iha justifikasaun mós, ida-ne'e labele. Tanba ita iha devér hodi bele informa ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ne'e prinsípiu ne'ebé mak importante tebes ita presiza haree. Tanba iha sempre, ema dehan countervailing measure, ne'e mak hanesan safeguard measure sira ne'ebé mak ita aplika ne'e. Ne'ebé, sistema merkadu livre, loos de'it ita nakloke de'it, durante ne'e ita nakloke de'it, ho ita-nia regulamentu ne'ebé mak iha, maibé ho prosesu ida-ne'e, ita identifika katak ita presiza proteje parte balu. Ida-ne'e mak ita husi ita-nia vantajen ba ita. Vantajen ba ita, para ita bele asegura katak nia regula tuir meius ne'ebé mak iha, depois ita ko'alia kona-ba padraun. Padraun internasionál, husi TBT, ema dehan barreiras téknikas ba komérsiu ninian, ka technical barriers to trade. Husi TBT ida-ne'e, ita bele identifika, por ezemplu, iha produtu balu ne'ebé mak ita identifika katak, oh, produtu ne'e mai iha impaktu ba saúde ema ninian, ou animais ninian, ou plantas ninian. Por ezemplu, husi ida-ne'e, ita bele, liuhusi regra ida TBT ninian, ita bele dezenvolve lei ida ne'ebé mak bele fó protesaun ba ema nia saúde. Ita tenke iha rekizitu ruma ne'ebé mak mai ho nia standar tertentu, liuhusi ISO. Tenke tuir padraun International Standard Organization, iha ne'ebé ita-nia, liuhusi ita-nia lei TBT ninian ne'e bele regula di'ak liután. Ne'ebé buat barak tebes ne'ebé mak ita bele aproveita liuhusi ita-nia prosesu adezaun no aban-bainrua ita sai membru. Timor-Leste ninia Konstituisaun RDTL mós adota sistema merkadu livre. Ita bele konta uitoan kona prosesu bainhira Timor-Leste atu, prosesu Timor-Leste nian atu adere ba OMK ne'e rasik? Di'ak. Ha'u hanoin, prosesu adere ba Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e hahú iha 2015. Wainhira ne'e, ministru, momentu ne'ebá, Ministru Turizmu, Komérsiu e Indústria, señór António Conceição, ne'e aplika, ou manda karta ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, espresa Timor-Leste nia interese hodi sai membru ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. I wainhira mai iha fali, momentu ne'ebá iha kintu governu. Mai iha sestu governu, iha ne'ebá, liuhusi governu, momentu ne'ebá, husi ministru Estanislau, ne'e hetan mandatu hodi bele dudu prosesu adezaun Timor-Leste nian ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, iha 2016, maka Timor-Leste submete Timor-Leste nia dokumentu ba dahuluk, ema bolu statement. Statement ba rejime komérsiu esternu nian ka, la'ós memorandum, maibé ne'e statement, statement ba rejime komérsiu esternu nian, 2016, submete ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, i iha dezembru, dia 7 de dezembru 2016, Timor-Leste ofisialmente membru sira aprova Timor-Leste nia dokumentu ne'e i simu Timor-Leste hanesan observadór hodi bele hala'o prosesu adezaun. Ne'e maka iha 2017 Timor-Leste submete dokumentu ba dahuluk, naran memorandum, ba rejime komérsiu esternu ninian, ne'ebé kontein Timor-Leste nia polítika ekonomia, Timor-Leste nia lejizlasaun sira, inisiativa investimentu nian, ita haree ba asuntu finansas ninian, em termos de papél governu ninian, papél Banku Sentrál ninian, papél Estadu ninian em geral, ita haree ba ita-nia área lejizlasaun ninian, judisiária ninian, servisu sira-ne'e, ita elabora hotu ita-nia dokumentu ne'e. Ita buat ruma karik haree ba Timor-Leste nia situasaun atuál, oinsá maka ita-nia rejime sira-ne'e para hodi bele fasilita komérsiu, tantu iha rai-laran no mós ba iha komérsiu iha rai-liur ninian. Ne'ebé, iha dokumentu ne'e ita simu perguntas husi membru sira. I membru sira manda ba dahuluk pergunta totál 75, iha 2017 ne'e rasik, i maibé, komu iha situasaun rai-laran ninian, ita labele kontinua, maka ita hahú fali prosesu ne'e, iha mai fali iha oitavu governu, rezumu fali prosesu ida-ne'e, hodi hahú negosiasaun. I ita hahú negosiasaun ne'e maka molok ida-ne'e tenke submete ita-nia resposta ba membru sira, sira halo tiha fali ezaminasaun ba ita-nia resposta sira ne'ebé mak iha, ita hahú reuniaun ba dahuluk ba grupu traballu ninian. Reuniaun ba dahuluk ne'e akontese iha dia 1 de outubro 2020, ne'e mak ema dehan working party meeting. Ikus liu mak finalize iha Janeiru, 11 de janeiro 2024 ne'e. Ne'ebé prosesu ne'e karik iha totál tinan tolu, fulan tolu ne'e, iha prosesu ne'e ita halo servisu ne'ebé intensivu tebes, ho negosiasaun, ita halo ona, para além de negosiasaun, hakarak hatete katak ita halo servisu barak liu iha rai-laran. Momentu ne'ebá fasilita di'ak tebes, tanba ho kondisaun COVID, ita iha rai-laran bele mobiliza, mezmu ke iha restrisaun rai-laran nian rasik, ho plataforma online virtuál nian ne'ebé mak iha, ita organiza reuniaun lubuk ida ho Sekretariadu Organizasaun Mundiál Komérsiu rasik, ita halo komunikasaun di'ak, ita halo negosiasaun, reuniaun, working party meeting ne'e, ita halo ba dahuluk, no segundu ne'e, ita halo nafatin rai-laran, ho membru sira partisipa virtualmente, balu husi Jenebra, balu husi sira-nia rai rasik, no mós ita halo negosiasaun bilaterál sira, ita halo konsultasaun sira nafatin ho COVID ne'e, ita halo konsultasaun lubuk ida ho partes interesadas sira. I ne'ebé maka halo la'ós de'it ho ekipa téknika ne'ebé mak iha, maibé ho ita-nia liña ministériu sira tomak, ho ita-nia membrus do governu sira mós partisipa, ne'ebé mak hola parte hanesan membru Komisaun Interministeriál nian. I iha ne'ebá ita mós halo konsultasaun ho setór privadu, ita hasoru malu CCI-TL, ita ko-organiza reuniaun ne'ebé mak halo konferénsia nasionál ho setór privadu sira iha nivel nasionál. No mós ita sei tuur hamutuk ho FONGTIL, hodi ko-organiza ita-nia reuniaun sosiedade sivíl. Ho sosiedade sivíl tomak. Ita tun to'o munisípiu 13, ne'e inklui mós ho RAEOA, ita halo konsultasaun sira, ne'ebé ita bele dehan karik durante tinan tolu nia laran ne'e, ita kuaze halo konsultasaun barak liu ho ita-nia parte interesada sira, ita bele dehan karik bele besik to'o 100, dala 100 ne'ebé mak ita halo mobiliza ekipa i ao mesmo tempo ita halo konsultasaun hodi bele rona sira-nia hanoin durante ita-nia prosesu negosiasaun nia laran. Hanesan nasaun foun, ita atu adere ba organizasaun ruma, presiza preparasaun no prosesu. Sá rekizitu maka ita-boot sira prepara, Timor-Leste prepara atu adere ba organizasaun ne'e? Sin. Em termos de rekizitu, hanesan ohin temi ita-nia prosesu adezaun ida-ne'e, nia hakarak hatete katak ita-nia prosesu adezaun ita la tuir buat seluk, maibé tuir rekizitu ne'ebé mak mai husi Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ne'e maka iha negosiasaun iha faze tolu. Ita-nia negosiasaun iha nivel multilaterál nian, nivel bilaterál, no mós iha nivel plurilaterál nian rasik ne'ebé mak ita halo. Nivel multilaterál maka hanesan ohin ita halo reuniaun ba dahuluk iha 1 de outubro 2020. Ita reuniaun iha ne'e lidera husi xefe negosiadór no ekipa negosiadór sira, i ita hatán iha liuhusi plataforma virtuál nian, maibé molok ne'e ita submete ita-nia resposta ona, ita hodi bele, membru sira bele halo ezaminasaun kontinua i atualiza dokumentu ida ohin memorandum ne'e, ba fali dokumentu ida, ba iha faze tuirmai ema bolu sumáriu faktuál, katak factual summary, ne'ebé maka elabora liután, atualiza liután ita-nia informasaun atualizadu, ba ligadu ho ita-nia rejime komérsiu esternu nian, i kontinua dezenvolve ba dokumentu ida ema hanaran Elements of the Draft Working Party Report. Ne'ebé, iha elementu sira ne'ebé mak ita bele iha ne'ebá, ita komesa ona diskute kona-ba Timor-Leste nia kompromisu. Kompromisu sira ne'ebé mak aban-bainrua sei sai hanesan obrigasaun Timor-Leste nian hodi wainhira ita sai membru ba OMK, ne'ebé mak Timor-Leste iha obrigasaun hodi bele implementa. I elementu sira ne'e mak kontinua ita diskusaun liuhusi reuniaun working party ninian, Nia sai fali fali ba iha ema hanaran dokumentu ba esbosu relatóriu grupu traballu ka draft working party report, ida ne'ebé mak ita kontinua diskute, i diskute liuhusi ita plataforma ida multilaterál nian ne'e, to'o iha Janeiru ida-ne'e, ita iha ne'e membru sira adota dokumentu ne'e. Kontein ita-nia kompromisu 31, ne'ebé mak ko'alia kona-ba ita-nia rejime ligadu ho empreza públika ninian, ita rejime ligadu ho SPS, gás, akordu ba iha agrikultura ninian, rejime ligadu ho subsídiu ninian, ita-nia rejime ligadu ho asuntu barreiras téknikas ba komérsiu ninian, rejime investimentu ninian, ita-nia lejizlasaun sira, prosesu de aprova lejizlasaun ninian, buat hirak ne'e sira toka hotu iha laran, ita ko'alia kona-ba asuntu ligadu ho subsídiu ba peskas ninian, ita ko'alia kona-ba asuntu lubuk boot ida ne'ebé maka kabe iha dokumentu ne'e rasik. Ne'e mak negosiasaun multilaterál ninian, i ao mesmo tempo, ema dehan em paralelo ne'e karik, ita mós halo negosiasaun iha bilaterál hanesan ohin temi ona, ba iha asesu merkadu ba bens, asesu merkadu ba servisus ninian, no plurilaterál ninian, ita ko'alia kona-ba, ita halo negosiasaun parte ketak ida, plurilaterál ne'e, nia setting ne'e, entre ita dehan karik, nia hanesan entre bilaterál, hamutuk ho multilaterál nian, ne'ebé nia iha klaran de'it. Membru sira ne'ebé mak iha interese ba Timor-Leste ninia negosiasaun plurilaterál nian, maka husi membru grupu traballu ne'e, kompostu husi país membru sira ne'e, sira balun ne'e, hola parte iha negosiasaun plurilaterál nian. Por ezemplu, ligadu ho asuntu ITA ninian, iha halo negosiasaun ba produtus, ita ko'alia kona-ba produtus ITA ninian, ita ko'alia kona-ba negosiasaun ligadu ho JISTR, ema bolu. Ne'e ligadu ho asuntu ba reforma lisensiamentu ninian, ida-ne'e mak tama ba iha JISTR, maibé neste momento Timor-Leste seidauk iha obrigasaun hodi hola parte, hanesan tratamentu espesiál ne'ebé mak aplika ba iha país menus dezenvolvidu sira, maske nune'e Timor-Leste kompromete hodi aban-bainrua hola parte iha laran tanba nia aliña ho Timor-Leste ninia, ne'e governu nia inisiativa sira hodi dudu reforma ligadu ho lisensiamentu ninian. Ne'ebé iha reforma, iha negosiasaun plurilaterál ninian barak ne'ebé maka ita kontinua halo, ao mesmo tempo ho negosiasaun sira seluk. Ne'ebé to'o ohin loron ne'e ita halo negosiasaun lubuk ida, i tenke orgullu mós tanba iha prosesu ida-ne'e ita timoroan de'it mak hala'o prosesu ida-ne'e, mezmu ke ita-nia kapasidade ne'ebé mak natoon, ita kontinua aprende, ema dehan karik, learning by doing ne'e, mak ida-ne'e, tanba ita halo, ita tuir treinamentu lubuk ida, iha virtuál, maioria, ho diferensa tempu, ekipa nafatin halo esforsu ne'ebé mak boot, hodi bele partisipa, ne'ebé ami hahú reuniaun tuku 10 kalan, iha ne'ebá Jenebra ne'ebá, tanba sira hahú lokraik, entaun tenke ajusta tuir tempu ida ne'ebá, hodi bele tuir, hodi bele koko para komprende, aprende loloos saida mak Timor-Leste nia benefísiu se wainhira ita halo negosiasaun iha parte, iha negosiasaun sira ne'ebé mak temi ona ne'ebé. Iha servisu barak ne'ebé mak ita halo, ita tenke orgullu ho ida-ne'ebá tanba ekipa ne'ebé maka halo fó nia tempu tomak, iha ne'e iha kargus diretores sira ne'ebé mak iha servisu barak tebes ne'ebé sira presiza halo, maibé sira nafatin fó sira-nia laran tomak hodi bele hala'o prosesu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ita tenke iha ne'e rekoñese ekipa téknika, klaru ke ho xefe negosiadór nia orientasaun, ho nia lideransa tomak maka ita ohin to'o ohin loron sai susesu. Husi rekizitu sira ne'ebé ohin mana dehan ne'e, hira maka Timor-Leste kumpre ona no hira maka seidauk no sá esforsu maka Timor-Leste presiza halo nune'e bainhira atu ofisialmente sai membru iha fulan Jullu ne'e bele kompleta ona? Pois. Di'ak, ha'u hanoin iha, em termos de rekizitus ninian ne'e, ita foti ezemplu ida maka em termos de lejizlasaun, iha durante ita-nia períodu negosiasaun ninian ne'e, dokumentus, lei sira ne'ebé mak ita temi, iha dokumentu Working Party Report ka relatóriu grupu traballu ne'e, lei sira ne'ebé ita temi iha laran, ita iha obrigasaun hodi bele, hanesan ohin temi asuntu transparénsia, notifikasaun, Organizasaun Mundiál Komérsiu, ita iha obrigasaun hodi bele submete lei hirak ne'e tradusaun ho inglés ba iha Submete ba sira. Hodi submete ba sira, para sira halo, sira bele komprende ita-nia rejime sira hotu-hotu ne'ebé mak iha, para além de dokumentu de 200 pájinas ne'ebé mak iha ne'e. Ne'ebé depois ita submete sira fó rekomendasaun ruma ka lae? Ba iha ba ita-nia lei sira ne'e. Iha oin rua. Iha lei sira balu ne'ebé mak eziste ona, ita submete ba sira, para sira bele komprende ita-nia rejime sira ne'ebé mak iha. Agora, lei sira ne'ebé mak iha pipeline hela, ita haree katak sin, lei sira ne'e agora iha nesesidade, Ou no mós iha lei sira-ne'e, ita sente katak iha benefísiu para bele karik ita bele transmite molok ita halo iha prosesu konsultasaun tuirmai ne'e, tipu hanesan konsultasaun ninian, ba iha membru sira, i sira bele fó rekomendasaun. Quer dizer, iha ne'ebá ne'e, iha kompromisu ida mak Timor-Leste presiza submete ita-nia lei sira-ne'e, ne'ebé mak prontu ona iha esbosu finál ona, ita bele transmite ba iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Se bainhira mak membru sira-ne'e mai ho sira-nia sujestaun ruma, ita presiza haree fila fali. Se atu altera, atu altera ka oinsá. Tanba ne'e fila fali mai ita, ita haree se será que sira-nia rekomendasaun, sujestaun sira-ne'e bele fó duni benefísiu ou ita bele prontu hodi bele tuir duni sira-nia sujestaun sira ne'ebé mak iha ka lae. Se labele, ita bele notifika fali ba sira. Neste momentu, ita seidauk iha meius ba ida-ne'e. Por ezemplu, ba asuntu infraestrutura ninian, por ezemplu, haree ba asuntu publikasaun, ita-nia medidas ruma ne'ebé mak ita presiza iha publikasaun, ita dehan, oh, karik ita-nia, neste momentu, seidauk iha meius ba publikasaun ida-ne'e ne'e. Maibé ita toma nota, membru sira-nia sujestaun ne'ebé mak iha, karik futuru mai, ita bele aplika. Por ezemplu, ne'e ita hanesan ita fó hanesan nia instánsia ida de'it. Ne'ebé, ida-ne'e maka ita koko para, pelumenus iha nia transparénsia ne'e de'it. Ou notifikasaun. Agora, em termos de ita-boot dehan saida mak ita prontu ne'e, ita submete ona lei totál, be liu, pelumenus por volta de 300, ne'e, lei sira ne'ebé mak Timor-Leste ne'e iha, husi kedas tempu ne'e ita submete hotu kedas. Ne'ebé ba iha membru sira, para sira bele haree ita-nia lei sira ne'ebé mak balu até husi 2004 nian, to'o agora seidauk altera, ita nafatin submete ba sira, ida-ne'e mak aplikasaun atuál, ida-ne'e mak, por ezemplu, asuntu lisensiamentu ninian aplika husi Ministériu Saúde, por ezemplu, aplika husi Ministériu Agrikultura, ida-ne'ebé mak daudaun ne'e ita nafatin aplika. Ne'ebé, ida-ne'e hanesan ita-nia lei sira ne'ebé mak ita submete, i no balun ne'ebé mak lei sira, balun pendente hela, ita nafatin rejista iha dokumentu ida ema dehan Planu Asaun Lejizlativu. Planu Asaun Lejizlativu ka LAP ne'e, ita husi governu nian, ita nasionál nian ita iha, husi Organizasaun Mundiál Komérsiu nian ita iha mós. Maibé ita oinsá mak ita bele harmoniza rua ne'e hotu iha laran. Bazeia ba ita-nia konsultasaun ho liña ministériu sira, no mós desizaun ne'ebé mai husi membrus do governu sira-nian, katak lei ida-ne'e, por ezemplu, lei ne'e neste momentu pendente hela, planu iha tinan ida-ne'e ita sei aprova. Maka ne'e ita rejista iha dokumentu ida ema naran LAP ka, LAP ninian ne'e rasik. Ne'ebé dokumentu ida-ne'e maka ita kontinua sai hanesan ita-nia kompromisu ba pós-adezaun ninian. Ka bainhira ita sai membru ona, iha obrigasaun, por ezemplu, iha tinan ida-ne'e iha lei barak ne'ebé mak ita presiza aprova, ne'e governu presiza ne'e aprova mós, liu balun ida ka rua bele tenke la'o to'o parlamentu, no mós ne'e tenke promulga Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Ne'ebé, iha prosesu ne'e rasik, iha lei sira ne'ebé mak ita nafatin kompromete ba aprovasaun iha tempu badak nia laran, tinan ida-ne'e, no mós iha tinan oin tan mai. Agora, ne'e aprova de'it ba lei. Ita seidauk ko'alia ba faze implementasaun ninian. Faze implementasaun ne'e faze ketak ida. Tanba ne'e maka iha ita-nia prosesu ida-ne'e, em termos de rekizitu, ita dehan, ok, ami seidauk prontu, por ezemplu, ita aprova ona lei ba, dekretu-lei ba iha sanitária no fitossanitária nian. Tinan kotuk, kona-ba lei ba iha plantas, no plantas, animais no karantena ninian. Ita aprova ona lei, maibé ita husu para membru sira bele fó fleksibilidade, haree ba ita-nia kondisaun reál, hodi bele fó tempu mai Timor-Leste, hodi bele gradualmente implementa lei ne'ebé mak iha. Maka iha ne'ebá, ita dezenvolve planu asaun, husi Ministériu Agrikultura rasik dezenvolve planu asaun ida, hodi bele elabora nia prosesu etapa por etapa, hodi bele kumpre, ou full implementation ba iha ita-nia lei SPS ninian. Ida-ne'e mós aplika ba lei sira seluk hotu ne'ebé mak ita haree katak ita seidauk bele implementa. Lei balu ne'ebé mak ita implementa, implementa ona. Maibé lei balu ne'ebé mak ita haree katak seidauk prontu, ita kontinua hanesan LIC, ita iha benefísiu ida hodi bele fó períodu tranzisaun. Ida-ne'e mak períodu tranzisaun ne'e mak krítiku tebes para iha tama iha prosesu pós-adezaun ninian ne'e mak ita sei implementa. Agora, ohin ita-boot ko'alia kona-ba planu tuirmai depois de sai membru ne'e saida. Iha ne'e foin lalais iha Abu Dhabi ne'e, governu ne'e, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru, xefe negosiadór mós, ne'e aprezenta ona, hamutuk ne'e ho ekipa negosiadór ne'e, aprezenta ona estratéjia ba pós-adezaun ninian. Iha estratéjia ba pós-adezaun ninian ne'e, nia iha pilár hitu. Ida ne'ebé mak sai hanesan ita-nia ne'e governu nia prioridade, wainhira fila fali mai, hodi bele implementa, hafoin de'it sai membru, durante períodu tinan 7 nia laran. Quer dizer, wainhira sai membru, no mós to'o iha 2031, ita ko'alia ezemplu, 2031 dehan ne'e tinan hitu nia laran, hanesan períodu ema dehan pós-adezaun ninian, iha ne'ebé mak Timor-Leste iha obrigasaun hodi bele kontinua armoniza ita-nia regra sira ou dezenvolve lei sira ne'ebé mak seidauk iha, tuir iha ne'ebá, tuir ita-nia kompromisu ne'ebé mak hatuur ona liuhusi ita-nia prosesu adezaun. Kompromisu 31 ida-ne'e, hamutuk ho lei sira ne'ebé mak hola parte iha LAP ninian. Ida-ne'e, ida, pilár ida mak ida-ne'e. Pilár ida seluk kona-ba, ita haree ba, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba setór privadu. Setór privadu ne'e mak hanesan motór ba iha ekonomia ninian, liu ne'e ba iha komérsiu nian, maka iha prioridade ida mak ligadu ho dezenvolvimentu setór privadu ninian. Governu dezenvolve ona polítika no estratéjia ba setór privadu, no mós durante ne'e iha mós inisiativa barak ne'ebé maka governu dudu hodi bele asegura partisipasaun setór privadu nian. Ne'e ita hakarak toka hotu iha laran. Maibé ita nafatin identifika lakunas. Saida mak nafatin falta atu nune'e governu bele fasilita di'ak liután. Ita ko'alia em termos de asuntu koordenasaun, mekanizmu koordenasaun ninian. Ita la'ós ita rai laran, maibé wainhira ita sai membru, ita obrigasaun hodi bele komunika ho Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ida-ne'e hanesan ita-nia obrigasaun ida tan. Ne'e mak koordenasaun mekanizmu, pois, mekanizmu koordenasaun ninian, i nafatin ita halo ita-nia em termos de ita-nia partisipasaun, ita-nia prezensa husi ita-nia misaun permanente iha Jenebra, importante tebes ba iha pontu ida ne'ebé. Iha aspetu barak em termos de outreach nian, ida-ne'e mós hanesan pilár importante ba iha pós-adezaun ninian. Ne'ebé iha lakunas ita nafatin identifika iha laran, dezafiu sira ne'ebé mak ita iha, ita nafatin identifika iha ne'e. Ne'ebé iha buat barak tebes atu toka. Durante ita-nia implementasaun lei sira-ne'e, husi OMK observa ita-nia prosesu implementasaun ba lei sira ka ba rekomendasaun sira ne'ebé ita halo durante ita-nia pós-adezaun ne'e ka lae? Sin, sin. Ida-ne'e mak ita bolu hanaran faze pós-adezaun ninian. Ne'ebé governu mós kompromete ona atu estabelese sekretariadu, ne'e Sua Exelénsia rasik temi ona katak sei estabelese sekretariadu ida hodi bele asegura mekanizmu koordenasaun ninian entre iha ne'e Timor-Leste rai laran ninian, hodi bele asegura katak liña ministériu implementadór sira bele kontinua implementa, ou se bele implementa tuir ita-nia rekizitus ou kompromisu sira ne'ebé mak iha, e ao mesmo tempo ita sai hanesan janela ida hodi bele komunika ba ho sekretariadu, ita halo nafatin komunikasaun ho sira, i la'ós de'it ba komunikasaun ba iha liña ministériu sira, maibé ita bele buka meius oioin para halo tipu de aproximasaun ba iha parseiru dezenvolvimentu sira, para se wainhira, ne'e komu ita identifika ona dezafiu balun ka lakunas balun ne'ebé mak presiza apoiu, la'ós governu de'it mak presiza, ne'e bele dudu ba ita-nia apoiu ba reforma sira-ne'e, maibé iha mós parseiru sira ne'ebé mak prontu hodi bele ajuda Timor-Leste tuir ita-nia nesesidade rasik ne'ebé mak ita identifika ona. Maka ne'e la'ós ba fó apoiu ba iha governu ou liña ministériu sira, maibé ita asegura oinsá para apoiu sira-ne'e bele diretamente ba setór privadu sira. La'ós de'it ba treinamentu, maibé apoiu sira em termos de asisténsia téknika ba sira, ou bele mai, por ezemplu, husi organizasaun ida naran Enhanced Integrated Framework, ne'ebé mak fó apoiu diretamente ba iha setór privadu, liu ba produsaun produtu sira. Ita haree ezemplu husi Kamboja, sira fó apoiu ba produsaun textile, ba iha roupa ninian. Ita bá haree iha Nepal, sira fó apoiu ba produtu sira hanesan, kuaze atu hanesan, maibé iha produtu sira ne'ebé mak espesífiku sira haree katak iha poténsia boot ba ida-ne'e. Ne'ebé iha diretamente sira servisu hamutuk ho agrikultór sira ou produtór sira atu bele oinsá mak reforsa ou hasa'e sira-nia produsaun hodi bele tama ba asesu merkadu internasionál nian. Ne'ebé iha oportunidade ba ida-ne'e. Lei sira ne'ebé tama hela iha LAP ne'e, karik oras ne'e ekipa identifika ministériu hira ne'ebé maka presiza elabora lei sira ne'ebé tama iha LAP ne'e nune'e bele kumpre rekizitus husi OMK nian ne'e? Sin. Em termos de lei pendente sira ne'ebé mak hola parte iha LAP nian ne'e, iha Ministériu lubuk balun ne'ebé maka Justisa iha? Ma Ministériu Justisa, se ha'u la sala, la iha, maibé iha ne'e iha Ministériu Agrikultura ninian, iha ne'e husi Ministériu Komérsiu Indústria ninian, iha lei balun ligadu ho propriedade intelektuál ninian ne'e, no mós asuntu ligadu ho regras orijen ninian, depois asuntu sira ne'ebé mak provavelmente haree liu ba asuntu komérsiu ninian, ne'e rasik husi, ne'e karik iha MK ninian mós sira hola parte iha laran, ho ministériu sira seluk ne'ebé maka sai hanesan ministériu implementadór. Ita ko'alia ministériu ne'ebé maka iha diretamente asuntu iha komérsiu ninian ne'e, barak mak hola parte iha laran. Ne'ebé, por ezemplu, sala-sala iha Ministériu Agrikultura nian ne'e asuntu ligadu ho pestisida ninian, lei kona-ba pestisida ninian, depois ko'alia kona-ba plant protection ninian ne'e, hola parte hotu, protesaun ba plants ninian ne'e, haree liu ba iha asuntu propriedade intelektuál nian ne'e, tama hotu iha laran. Ne'ebé, iha lei balu ne'ebé maka daudaun ne'e kontein iha planu asaun lejizlativu ninian, ne'ebé kabe ba tinan ida-ne'e no mós ba tinan oin mai. Ne'ebé maka ita, ne'e husi parte governu ninian maka asegura para bele oinsá ne'e ita kontinua integra ba ita-nia planu asaun lejizlativu governu ninian para kontinua implementa tuir ita-nia kompromisu rai-laran. Oinsá koordenasaun hafoin Timor-Leste ofisialmente sai membru OMK nian iha fulan kotuk? Oinsá koordenasaun ekipa nian, ita-boot sira-nian ho ministériu sira ne'ebé daudaun ne'e ninia lei sai hela, tama hela iha ida lab ne'e? Nune'e bele aselera lalais. Sin, sin. Ha'u hanoin importante atu temi uluk tiha fali lai katak ita husi prosesu adezaun ne'e, ita iha koordenasaun ne'ebé mak forte tebes ho liña ministériu sira. Tanba ekipa pontu fokál ka ne'ebé mak kontein iha ekipa negosiadór ne'e mai husi liña ministériu rasik. MECAE iha nia papél hodi koordena, no mós hodi bele apoiu, ne'e, apoiu ekipa sira husi liña ministériu sira ne'ebé mak hola parte, hanesan liña ekipa negosiadór, i ao mesmo tempo hodi bele fó apoiu mós ba iha xefe negosiadór liuhusi prosesu negosiasaun ninian. Ne'ebé, atu dehan karik, tuirmai prosesu em termos de koordenasaun rai-laran nian ho liña ministériu sira, ne'e importante tebes, i ita kontinua nafatin husi parte ne'e, MECAE ninian nafatin halo servisu ida-ne'ebá iha nivel tékniku ninian, i ao mesmo tempo, oinsá mak ita la'ós de'it iha ligasaun diretamente ba de'it pontu fokál sira, maibé agora ne'e obrigasaun ministériu ninian, maka iha ministériu rasik tenke bele liutan sira-nia ekipa em termos de ba iha koordenasaun ninian. Ne'ebé, só temi katak Sua Exelénsia ne'e, Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru kompromete ona katak sei estabelese Sekretariadu Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'ebé maka nia papél prinsipál hodi halo koordenasaun ba ida-ne'e. Ko'alia kona-ba área espesífiku sira, iha área ekonomia saida maka Timor-Leste presiza halo nune'e bele, bainhira ita sai membru organizasaun ida-ne'e? Sin. Ha'u hanoin, em termos de ita-nia área produtu sira ne'ebé potensiais ka? Sin, sin, área ekonomia ne'e. Área ekonomia ninian. Ha'u hanoin, ita haree ba de'it espesífiku liu, ita ba liu iha ita-nia komérsiu ninian karik. Ne'e ha'u bele hateten katak Timor-Leste ne'e ita karik hatene kafé, sai hanesan ita-nia produtu agríkola ne'ebé mak ita esporta barak liu, maibé labele haluha katak ita-nia hanesan tan, ita-nia ema sira ne'ebé mak servisu rai-liur ne'e, hanesan ita-nia, ne'e hanesan benefísiu boot liu em termos de ita dehan karik ema dehan movimentu pesoál ninian iha rai-liur ne'e kabe ba iha asuntu servisus ninian. Tanba remittance ne'e sai hanesan ita-nia esportasaun boot liu. I ba iha non-oil production ne'e. Non-oil and gas production ninia revenue ninian. Ne'ebé liuhusi ita-nia prosesu adezaun ida-ne'e ninian ne'e, oinsá maka ita bele, buat ruma karik estimula liután. Estimula liután ita-nia setór sira ne'ebé mak potensiál, iha potensiál sira, hanesan movimentu pesoál ninian. La'ós de'it ba WTO, maibé aban-bainrua ne'e forte liu ba iha ASEAN ninia adezaun. Tanba movimentu pesoál ninian ne'e, ita haree normalmente akontese iha border, eh? Movimentu ne'ebé país membru viziñu sira. Ne'ebé iha rejiaun ninian ne'e sei forte liu. Ne'ebé oinsá maka iha ne'e, iha prosesu ita-nia sai hanesan membru nian ne'e bele asegura Timor-Leste ninia ema hodi bele halo movimentu ne'ebé maka asesu ba iha merkadu hodi servisu iha rai-liur nian ne'e sei di'ak liu, e ao mesmo tempo ho iha esportasaun de kafé, ita ko'alia baunila, ita ko'alia kona-ba konjak, mak ne'ebé mak poténsia hotu, maibé ita bele asegura katak ho prosesu ida-ne'e ne'e bele di'ak, bele reforsa liután ita-nia esportasaun ba iha produtu sira-ne'e, ne'ebé ko'alia karik la'ós de'it ba kafé, maibé poténsia ba produtu sira ba iha niche market. Ita ko'alia ba niche market. Karik ita la ko'alia kona-ba produtus, ba kualidade produtus nian, maibé ita ko'alia, deskulpa, kuantidade produtus nian, maibé ita ko'alia liu ba iha kualidade produtus nian. I merkadu ne'ebé mak estratéjiku. Tansá mak ha'u dehan merkadu estratéjiku? Ha'u foti ezemplu de'it. Iha kafé, ita halo esportasaun iha 2022 ba iha Estadus Unidus, iha montante por volta de 1 tonelada. Maibé nia retornu por volta de, mai ho nia income ne'e, retornu ne'e 7 mil e tal, 7.5 mil dólares. Agora, ita esporta ba Indonézia, iha montante kuantidade ne'ebé mak 1.5 tonelada, ita-nia retornu 2.2 de'it nia dólar. 7.5 nia retornu ba iha 1 tonelada, 2.2 nia ba hetan de'it husi 1.5 tonelada. Ne'ebé, nia merkadu estratéjiku ne'e importante tebes. Tansá mak ita-nia merkadu karik ba iha ne'ebá la hetan, karik bele dehan katak ita bele liu husi meius hanesan fair trade ninian, ne'ebé mak esporta kafé ho presu ne'ebé maka'as iha Estadus Unidus, ao mesmo tempo karik iha Indonézia nian, ita liu husi dalan ne'ebé mak kompetisaun baibain nian, ne'ebé maka la fó benefísiu boot mai ita. Ne'ebé ita presiza haree, la'ós nia kualidade, maibé ita-nia merkadu estratéjiku ne'ebé maka bele hasai liután ba iha ita-nia income, ba iha ita-nia produtór sira. Tanba kestaun tempu, ita-boot nia mensajen ba setór privadu no entidades relevante sira nune'e bele kontribui hodi hadi'a ekonomia Timor-Leste nian, hafoin Timor-Leste ofisialmente sai membru Organizasaun Mundiál Komérsiu ne'e. Sin. Ha'u hanoin, prinsipál liu ba iha setór privadu sira maka importante, iha ne'e, só ohin temi ona, governu dezenvolve ona polítika no estratéjia ba iha setór privadu ninian, oinsá mak bele hasai liután partisipasaun setór privadu ninian iha área komérsiu tantu rai-laran no mós iha rai-liur. Ne'ebé, ne'e ita kontinua ho hanesan ohin temi iha pós-adezaun ne'e, foku governu nian ida maka hodi kontinua halo outreach ba iha parte interesada sira. Iha ne'e inklui liuliu ba iha setór privadu sira. Ne'ebé importante mak setór privadu sira-nia hanoin tuur hamutuk ho governu atu bele identifika, kontinua identifika lakuna sira ne'ebé maka sira enfrenta, atu nune'e governu iha papél hodi bele oinsá buka meius dezenvolve polítika, lei ruma ne'ebé mak bele fasilita di'ak liután ambiente ou bele kria ambiente kondusivu ba negósiu ninian, hodi bele fasilita di'ak liután setór privadu sira. Tan ne'ebé diskusaun kontinua mantein ba iha asuntu ida-ne'e. Ida fali seluk maka ita presiza aproveita apoiu husi parseiru dezenvolvimentu sira-nian. Apoiu parseiru dezenvolvimentu sira-nian ne'e haree ba asisténsia téknika, depois ba tuir treinamentu sira ne'ebé mak iha, ita bele dehan katak oportunidade ba treinamentu ne'e barak tebes, atu nune'e bele hasai ita-nia kapasidade iha área negósiu ninian, no mós tantu ne'e ba iha governu nian para kontinua fó, hasai ita-nia kapasidade para ita bele aprende saida mak ita-nia interese loloos. I hola parte, aban-bainrua mós kontinua hola parte iha Organizasaun Mundiál Komérsiu, hodi bele defende Timor-Leste nia interese nasionál. Ne'ebé mensajen prinsipál mak ida-ne'e. Dala ida tan, obrigadu barak ba asesora asuntu ekonomia ba MECAE, liuhusi programa PROSIVU, Señora Maria Martins da Silva, ne'ebé halo ona esplikasaun kona-ba vantajen Timor-Leste ninia adezaun ba Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ha'u fiar katak ho esplikasaun ne'ebé señora asesora ne'e fó sai ba edisaun ohin nian, ha'u fiar katak públiku bele iha entendimentu ka bele komprende di'ak liután kona-ba prosesu Timor-Leste ninia adezaun ba Organizasaun Mundiál ne'e. No mós, depois de Timor-Leste ofisialmente sai hanesan membru OMK iha fulan kotuk. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista eskluziva ba edisaun ohin, ha'u Agapito dos Santos, hato'o loron di'ak i adeus.